Twakwatĩanĩa na ikundi ya vata mũno vyũ ya Icipe, na vala mwendwa mwĩthukĩĩsya mũnyanyawa tũtekwananga saa tũkwĩthĩwa tũkyambĩlĩlya yĩmwe kwa yĩmwe. Nĩngwenda ũtetheke, nĩngwenda nĩtetheke. Ataalamu nĩmatonyeleelaa na tũtikwananga saa kama kawa, kama kawaida. Ũũ etawa Kĩsamba. Na yu nĩtambĩlĩlya, wĩ ngalĩko ĩsu, ongelanga kawasya. Ũkw'a vaa nĩ na ataalamu mekũũtetheesya. Ũkw'a vaa nĩ na ataalamu ũnĩ ũkambĩlĩlya. Na we nĩwe wĩ katĩkatĩ ka shirika ĩno ya Icipe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Faith Mumo, ninyie CEO wa Ithiani Farm. Kwa ndaĩa tu twambĩlĩlye ĩngĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Faith Mumo, ninyie CEO wa Ithiani Farm. With Icipe tũthũkũmaa namo in terms of market linkages. Asante sana. Yu mwĩthukĩĩsya nĩweew'a kana vaa twĩ na ovisaa wĩtawa Faith Mumo, nĩ mwana witũ, nĩ Mũkamba. Tũthi ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Phyllis Nduva, nĩũngamĩe kĩkundi kĩtawa Makueni County Fruit Processors Cooperative. Twĩ na Icipe twĩvundĩsya aĩmi ũndũ wa kũseũvya maembe maitũ maikaumwe nĩ mĩdudu ĩla yĩtawa fruit fly, na tũikwatĩanĩa kũtwaa maembe maitũ kũla kwĩ mathooa maseo. Ĩĩ, Phyllis mũsyĩ nĩ va? Mũsyĩ wakwa wĩ vaa Wote Ward, vandũ vetawa Mũaani Kĩtuasi Farm. Ĩĩ, vaa kwa Mheshimiwa Mateso? Ĩĩ, nĩ wa vau kwa Mheshimiwa Mateso, nĩ mũtũi wakwa. Faith Mumo mũsyĩ nĩ va? Nĩ kwa Kathoka. Ĩĩ, kwa Mheshimiwa Maneno. Asante sana. Haya, tuko na ofisa mwingine, labda tutaenda kwake atujulishe kwa Kiswahili kwa sababu haelewi na mambo ya Kikamba, lakini ni kama unasikia, eh? Kidogo kidogo. Karibu tena sana, karibu tena sana, eh? Kwa majina naitwa Peterson Wachira Delito, research officer kutoka shirika inaitwa Icipe. Peterson, umetoka wapi? Peterson kuzaliwa, amezaliwa kaunti ya Nyeri, pahali panaitwa Karatina, na kufanya kazi ni Nairobi. Nairobi. Yes. Huko kwa akina Mutai Kahiga. Ni hapo? Governor. Governor wa Mutai Kahiga ndio gavana wangu. Asante sana. Yeah. Mwĩthukĩĩsya mũnyanyawa, maũndũ mokĩte ũu, eka twambe kũmanya aeni ala twĩ namo nĩ kenda twambĩlĩlye. Twĩthi ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ nayo twĩw'e twĩ nao. Kwa masyĩtwa nĩtawa Frida Mweni, nthũkũmanaa na kambani yĩtawa Icipe na nĩ work ta lab assistant, na nzyaĩtwe Machakos vandũ vetawa Masinga. We, kũya Machakos, karibu tena sana Frida, nake ũsu nĩ wa kwa Wavinya. Asante. Kwa mheshimiwa, etawa ata ĩndĩ? Ngavana wa Masaku. Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti. Asante sana. Yu mwĩthukĩĩsya nĩwamanya maovisaa nĩ na maovisaa ana vaa ma ikundi ya Icipe, na kĩla mũndũ nũkwete jukumu yake. Ndĩsĩ twambĩlĩlye vaa ve Peterson kana wacha tuanze upande wako Peterson. Tuanze na upande wangu. Asante sana. Karibu tena sana. Vile nimesema, mi nimetoka shirika ya Icipe, na ni mzuri kusema Icipe inamaanisha nini. Icipe ni abbreviation. Icipe inamaanisha International Center of Insects Physiology and Ecology. Pale tunaongea wadudu, tunafanya mambo ya wadudu, tunaangalia wale wazuri na wale wanasumbua wakulima. So, kwa leo, ile kitu muhimu tumekuja kuongelea ni vile mkulima atachukua ile technology ya integrated fruit fly management. Tunaita IPM. Yes. Na hiyo ndio tutafundisha mkulima leo, na tumekuwa tukifundisha wakulima wa Makueni, wale wanalima maembe na matunda mengine. Yes. So leo tutawapeleka tuwafundishe hizo mbinu zote zile zinatumika kwa integrated pest management, ndio wakuwe na matunda mazuri, matunda safi, matunda haina wadudu. Asante. Mwĩthukĩĩsya mwaitũ nĩweew'a kana yu Peterson eĩthĩwa aitũsomethya ũndũ waĩlĩte kũsũvĩa yembe yaku. Wĩsa kwĩthĩa yembe yu yĩkĩta kũng'ang'anĩwa nĩ ya kũtangĩsya nza. Na yu nĩngĩ nĩtwambĩlĩlya. Bwana Peterson, tunaweza sasa anza. Vile sasa hiyo maembe inaanzilishia pale kwa maua, inakuwa sasa embe, inatunzwa aje, ndiposa ikuwe hata inaweza enda kwa zile soko yetu ya dunia mzima. Asante sana, Bwana Kareri. Mkulima sasa, maembe ikitoa maua, pale mkulima lazima ashughulikie ile maua. Yes. Ai prevent kutokana na kuwa attacked na powdery mildew. Pale ndiye anapiga zile fungicide za kuprotect maua. Kwa sababu huwezi ukaongea mambo ya vile utazuia wadudu wa maembe kama hujapata, hujatengeneza ile maua ipate matunda. Sasa pale mkulima akipata matunda, matunda ikianza tu, tunaambia mkulima ni wakati mwafaka sasa matunda ikiform, ikitengeneza, kuanza kumonitor, kuangalia kama uko na wadudu wale fruit fly waharibifu wa maembe, unaanza kufanya ile tunaita on farm monitoring. Ile ni kuangalia hali ya population ya hawa wadudu iko namna gani. Usigojee ati useme utaweka hizi mbinu huko mwishowe, utalose. Okay. Sasa mbinu ya kufanya hii monitoring, unatumia mtego mmoja tu. Yes. Ile iko na kifaa ya kuvutia wadudu na kuwaua. Sasa pale, kila wiki unaangalia umeshika wangapi. Hii wiki na una record. Hii wiki umeshika wangapi. Ukiona population inapanda, ujue uko kwa hatari. Yes. Sasa unajua, sasa ndio wakati wa kufanya zile mbinu Bwana Peterson atasomesha siku ya leo. Na zile mbinu za IPM, Integrated Pest Management ya fruit fly, ni mbinu tano. Yes. Na ningeomba mkulima asikize kabisa. Kwa sababu hapa Bwana Kaledi, si umewaahidi utawapatia zawadi ya t-shirt. Yule atajibu swali mzuri. Kidogo. Mwĩthukĩĩsya mũnyanyawa, eka yu nĩneene Kĩkamba. Kwa yu, kũatĩanĩa na mũtaalamu witũ Peterson vaa, ethĩwa aitũelesya maũndũ atano ma vata mũno vyũ ala waĩlĩte kũsũvĩa yembe yaku. Na nĩtũkwĩsa kũkũlya makũlyo tũimina, na mwĩthukĩĩsya mũnyanyawa ũikwata mũthĩnzĩo wa t-shirt. Si ndio, Bwana Peterson? Yes. Kwa yu, mwaitũ wĩ vaya, mwanarika wĩ vaya, ndũkaume mĩtambonĩ ya kameme ka ene. Kĩlungu kĩĩ kĩithela nĩtũũnengana mĩthĩnzĩo ya ma t-shirt twĩ ngalĩkonĩ ĩsu. Eka tũsyoke kwa Bwana Peterson, atũnengeleelye maũndũ asu nĩ meva, nĩ kenda tũiminũkĩlĩlya ngũkũlya makũlyo, ũvalũke kana ũkwate wĩsĩe t-shirt. Tuendelee, Bwana Peterson. Asante, Bwana Kareli. So, mbinu ya kwanza, ile tunafundisha mkulima, ni ile mkulima aelewe hii familia ya fruit fly iko na baba na mama na watoto wa fruit fly. Haya. Sasa lazima ugonge hii familia kutoka baba mpaka wale watoto. Baba na mama na wale watoto ni ile yai iko kwa tunda, ile larva imeanguka, inatoka kwa tunda inaanguka kwa mchanga na ile pupa. So, mbinu ya kwanza, na ni muhimu sana, ni ile kushika zile dume zote zile ziko kwa shamba, unaziua. Unaziua namna gani? Kuna kifaa inaitwa fruit fly trap. Hiyo ndio unaweka kitu ina attract, inavutia wale dume, iko na marashi ile inatolewa na zile jike wakati zinataka kushikana, zimate. So, ile kifaa ukiweka pale, iko na kile dawa ingine ya kuua. So, iko na vitu mbili, inavutia na inaua. Okay. So, maana ya kuua dume ni nini? Ni kwa sababu inazuia zile jike zipatane na dume, zisipatane ndio mayai isikuwe fertilized. So mayai ile iko kwa jike, hata ikiwekwa kwa tunda haita hatch na tunda haitaharibika. Kwa sababu tunda inaharibika kwa sababu ya yale mayai iko fertilized kuhatch na kutengeneza larvae na kuvujavuja ile tunda na kulifanya lioze. So hiyo ndio mbinu ya kwanza ya kuzuia mdudu. Haya, mwĩthukĩĩsya mũnyanyawa, ũndũ wa mbee, vala tũkwĩsa kwĩthĩwa tũikũlya makũlyo. Kĩndũ kya mbee, nĩ kũĩkĩĩthya nesa vyũ kana nĩwakwatya mauĩ ala maũme. Mauĩ asu maũme ũmakwatye na mũteko ũla ĩndĩ tũendee na kũtavw'a nĩ mũtaalamu witũ. Mũteko ũsu nũũkwatya wĩna kamũuke ka kũete mauĩ asu, na wĩna sumu ya kũaa mauĩ asu kwa nzĩa ya kũsiĩĩa mauĩ aa maũme maikaendee kũsyaana na mauĩ aya maka. Ĩsu nĩ ĩkũlyo ya mbee. Tũthi ĩkũlyo ya kelĩ. Tuende mbinu ya pili. Twende mbinu ya pili. Tushaokoka baba. Mbinu ya pili, tutafute mama. Mama naye anatafuta ile chakula iko na protein. So watafiti wakajua huyu mama anapenda chakula aina hii. Sasa hiyo chakula imetengenezwa na ile application yake ni ile unaweka kidogo tu kwa mti. Unatengeneza 7%, una spray pale kwa mti, pale kwa majani. Na imechanganywa na dawa ya kuua. So unavutia yule jike na pia inavutia hata dume. Zinakuja zinakula. Na ile chakula una spray pale kwa 1 meter square kwa matawi. Na unaangalia pahali hakuna tunda, kwa sababu unataka matunda ikuwe safi. So una spray 1 meter square pale kwa mti, kwa majani. Na kama mti yako sana imezaa sana, Na huwezi ukapata hiyo 1 meter square. Una apply hiyo kwa ile stem, ile shina. Una apply hiyo 50 ml peke yake kwa kila mti. So hii mbinu unaweka kwa kila mti, kwa kila wiki mpaka uharvest. So ni kumaanisha unaweka chakula, umewaandalia chakula iko na sumu. So yule mdogo akiemerge, akitoka kwa pupa, anakuja anakula chakula kabla hata hajatengeneza mayai. Ile dume, ile jike, aina zote, species zote za fruit fly zinaattractiwa. Na ni mzuri kwa sababu hufai kuenda juu kutafuta yule fruit fly. Unamwekea pahali tu utasimama. So hii ni mbinu mzuri, hata mzee ameretire atatengeneza kidogo, kwa sababu hii hutajaza knapsack ndio uspray. Unatengeneza kulingana na miti yako. Kama miti yako ni 100 na tunatengeneza 50 ml per tree, ni lita 5 tu peke yake. Yeah. Aya, mwĩthukĩĩsye ũndũ wa kelĩ, yu nĩwĩsĩ tatiala na yĩw'ũ ĩleka. Yĩw'ũ yĩĩka, nayo ve ndawa ĩngĩ ĩseũvĩtw'e yĩna lĩu ya yĩw'ũ yĩĩka. Na wĩĩwa waĩle kũkũna mũtĩnĩ waku, na wakũna mũtĩnĩ waku, ndawa ĩno nĩkũthengeesya yĩw'ũ yĩĩka, na tũmatumbĩ tũla tũngĩ tũswii ĩtonya kwĩthĩwa ĩsyaie, na tũtũka tũiya ndawa ĩsu wakũna, nũndũ yĩna lĩu, na tw'onthe tũivikĩĩa na kũkw'a. Na ĩndĩ nũkwĩw'a ũyĩwa kana waĩle kũkũna mita 1 square katikati ka mũtĩ waku. Hiyo ndio mbinu ya pili, tunaenda ya tatu. Mbinu ya tatu nayo, sasa tumegonga mama, tumegonga baba. Sasa tuendee watoto. Tuendee watoto. Watoto wakijificha pale, ile jike inawekaga mayai kwake kwa tunda. Sasa ile tu mayai inaangua, inakuwa larva. Hiyo larva ndio inakula tunda pale ndani. So huwezi ukaipata kwa madawa. So tunangojea hiyo larva ianguke pale kwa mchanga, kwa sababu lazima ianguke pale kwa mchanga ndio ipupate, iform ile pupa. So hapo ndio tunaweza. Hapa ndio sasa tunatumia mbinu ya tatu, tunaita kutumia biopesticide. Tunasema biopesticide kwa sababu ni pesticide iko hai, ni aina ya fungus ile iligunduliwa kuwa inaua hawa wadudu. So hii biopesticide inatengenezwa kwa njia mbili. Inatengenezwa kwa liquid form, ile unapima kipimo cha 10 ml, unachanganya na maji 15 liters. Unachanganya mzuri. Halafu pale under the canopy, pahali matawi ya mti imefika, yes, hapo chini unatoa ile matakataka yote iko hapa pale chini, halafu una spray hiyo mixture huko kwa mchanga, una inoculate mchanga. Hii mbinu inatumia hii fungus iko na tubegu. So, yeah, wakati unapiga pale chini, hizo tubegu unaweka kwa mchanga, ikishikana na ile larva, ama ile pupa, inaanza kumea kwa mwili wa larva. Inatoa ile nutrient huko ndani. Hii larva inakufa kwa sababu sasa imepata mizizi, imeingia, hii larva, fungus imemea juu yake, inaiua. Hivyo ndivyo unalenga kuua huyu larva na pupa wakiwa kwa mchanga. We, aya, mwĩthukĩĩsya vaa ũkw'a ngũtetheesye t-shirt waema kwosa nĩ vandũ vaku. Yu twethĩwa na ũndũ ũngĩ wa katatũ, nĩtwaminana na ĩthe, nĩtwaminana na inyake. Twatiala na syana na tũmatumbĩ. Yu veĩwa kana ve na ndawa yĩtawa Biopest. Yu ndawa ĩsu yĩtawa Biopest. Mũtĩ waku vala ũvikĩtye ngavw'a. Wĩĩwa yu ndawa ĩsu waĩlĩte kũthi kũmĩkũnĩla vau mũthanganĩ mũtĩ waku vala ũvikĩtye ngavw'a. Na kĩeleelonĩ kyukyu tũmatumbĩ tũla tũtonya kwĩthĩwa tũvalũkĩte vau nĩtũũminanwa natw'o vyũ nĩ ndawa ĩsu tweewa yĩtawa Biopest. Mwĩthukĩĩsya mũnyanyawa. Tunaendelea mzuri, eh? Tunaendelea mzuri sana. Asante. Tuko namba 4 sasa. Twende namba 4. Mbinu ya nne. Mbinu ya nne nayo tunatumia zile vitu zinaitwa natural enemies. Natural enemies ya hawa fruit fly. Yaani ni wale adui kutoka zamani. Wakati Mungu aliumba hii fruit fly, aliwaekea wadui. Wale adui ni tu insect twingine tudogo tunakula watoto wa fruit fly. Na tuko kwa mashamba yetu naturally. Lakini pale tunakosea kama mkulima, wakati tumefanya ile cover spray, tunaua hata hawa wazuri. So ndio tunahimiza mkulima atumie hii mbinu ya IPM, kwa sababu hii haina madhara, haitaua hawa tududu tudogo tunaitwa parasitoids, natural enemies. Inatusaidia namna gani hizi natural enemies wakati tumezi preserve? Hizi zinakuja wakati huyu fruit fly amedunga embe, ameweka mayai yake pale. Haka ka parasitoid kadogo kanakuja hapo, kanadunga yale mayai na ile larva. Halafu ina develop ndani yake. So ile larva ikianguka kwa mchanga, sasa hapo ndio huyu larva wa parasitoid anakula ile larva ya fruit fly, anaimaliza. Sasa pale tulianza na yai ya fruit fly, lakini mwisho mwisho sasa ile kitu itatoka ni huyu parasitoid. Anatoka tena, anaenda kufanya kazi hiyo. So huyu parasitoid anatusaidia. Kuna wale wako hapa ni indigenous Na sasa hivi vile wengine wametuvamia kutoka continent zingine, fruit fly wale wametuvamia, tumeenda kutafuta hao natural enemies na tumewaunganisha. So tumeongeza wale tulikuwa nao, tuko nao na wale wengine. Sasa kazi ya mkulima hapa ni gani? Hatapata hizi parasitoid kwa duka ya kuuza madawa anunue. Hizi zinatoka, nazo ziko indigenous, ziko kwa mashamba zetu. Mkulima hali yake ni kufanya nini? Kuzitunza. Na zile zingine ICIPE inakuja inafundisha wakulima, halafu ina release ya wale walituvamia. So tumeseti hizo demo farm, tunatumia wale wakulima tumefundisha na wamechukua hii IPM package. Na wakizunguka, wataona tumeweka vibandiko, vibao, signages kwa hizo mashamba. So ni anaweza ingia pale aulize. Pia huwa tunafanya farmers training. Tunakusanya wakulima, tunaenda ward hii, ward hii, tukifundisha wakulima mambo hiyo ya fruit fly IPM. Na pia sasa tumeshirikiana na wa institution zingine, Makueni County Processors Society na Avian Farm, mambo ya soko. So nitapea wao wengine nafasi. Wa, asante sana Bwana Peterson, na ĩndĩ nũkwĩw'a ayasya kana kwĩ kũla mekĩte demonstration, ũkesa kwĩthĩa ve mĩũnda mĩnene masakũĩte. Ũkathi vau syĩndũ isu syonthe ũkesa kwĩthĩa ĩĩ, katrap ti kaa kaikwatĩtye tũmauĩ tw'onthe, ndawa ĩla ĩngĩ tatavw'a ya mũthanganĩ ti ĩno ndiũwaĩte, maembe makolanw'a, matonyangwa nĩ kalĩw'e namo matĩ nzĩawa vaa kana makekĩwa netinĩ ĩno, mũũnda wĩ mũtheu. Na katĩkatĩ ka maũndũ asu me atano mwĩthukĩĩsya, t-shirt nĩmũkwĩthĩwa mũithi nasyo. Ĩndĩ mbĩtĩkĩlĩthye tũthi kwa, tũthi nĩ Phyllis, Phyllis wa Nduva, nĩ kenda ĩndĩ wĩse kwĩthĩa nake ũvandenĩ wa kũseũvya a maũndũ, nake nĩwatũelesya vethĩawa vavw'a ata. Karibu tena sana, Madam Phyllis Nduva. Nĩasya tondũ nĩwetie, nĩũngamĩe kĩkundi kĩtawa Makueni County Fruit Processors Cooperative. Nĩ kĩkundi kya aĩmi kyakwatanie no kenda masisye ũndũ matonya ũmina mathĩna ma nĩma, na mũno mũno nĩma ya matunda, maembe na matunda ala angĩ tũvandaa kũu Makueni. Na ĩtina wa kũendeea kĩkundi kyu kĩkwatanĩte, mũno mũno kyakwatanaa no kenda ĩthĩe makomanĩa vamwe na maembe moo me maseo, nĩmatonya ũkwata soko. No kenda methe na nyamũ yĩtawa na Asũngũ bargaining power. Nĩkwĩthĩwa ũla wĩ iembe nini na ila nene makwatana onthe, nĩmatonya ũta maembe moo na maikwata thooa mũseo. Lakini nũndũ wa itumi isu syeethwa syaelew'a sya mauĩ, maembe maitũ nĩmanangĩkĩte mũno, na ũkesa kwĩthĩa tũikwata soko nzeo ta soko ya kũya mũingo. Walilikana myaka mĩthelu, Kenya ta silikalĩ nĩyaũngamisye kũta maembe mũingo nũndũ wa ĩuĩ yĩu. Nũndũ andũ ma mũingo mayendaa ĩuĩ yĩu yĩithi kwalĩkĩla kwoo, yĩsyaĩe kw'o. Na nũndũ wa kĩtumi kyukyu, ĩla twaminie ũmanya na silikalĩ syamanya, silikalĩ ya Makueni ĩkwatane na kĩkundi kyu kya Makueni County Fruit Processors Cooperative na mashirika angĩ ta ICIPE, angĩ ma USAID, mashirika maingĩ ala monthe maneeneaa ĩembe na matunda. Nĩtwakwatanie na twambĩĩa ũthũkũma namo ta cooperative. Nĩtwĩthĩĩtwe tũithũkũma, nĩtũvikĩĩte aĩmi mbee wa 10,000 ala tũsomethetye ũvoo wa yĩuĩ na ũvoo wa nĩma nzeo ya matunda. Lakini vailye oou, andũ mainamba ũmanya vyũ, na matunda nĩmaendee maitũ kwananga mbesa. Kwĩtha maitwananga, tũyananga tũyĩĩmaa, na andũ aingĩ makavikĩa ona kwasya nĩmeũtemanga maembe. Lakini kĩla ndonya ũmatavya nĩ kana, ona nyie mwene ta mũndũ, nĩnĩendete nthĩ ona sya nza, ndimantha soko. Na nakwata soko ngũlaw'a ũtonya ũete matunda meana ata. Na ũyĩthĩa nditonya ũweta nũndũ naasya nĩngwete tani siana ũndũ ũna. Mũũnda ũla wakwa nĩ nyioka onetha ĩnzũvĩĩte ndwĩany'a tani isu. Na ta cooperative ndwĩsĩ manaekanisya ata. Kwoou ĩthĩa ve na thĩna. Kwoou nũndũ wa kĩtumi kyukyu ithyĩ ta cooperative ya Makueni nĩtwĩyumĩtye kũsomethya aĩmi nĩma ĩla nzeo. Na kĩla kĩngĩ kĩũtuma maembe maitũ mataenda nza, o naitũ mbene matonya ũtũthĩny'a nĩ kana andũ aingĩ mekũna ndawa ila itaĩle, na maikũna ĩvinda ĩla ĩtaĩle. Na mũvango ũũ kwĩtawa wa IPM, Integrated Pest Management, nĩ mũvĩa wa kũlea kũtũmĩa ndawa ila syĩthaa na sumu. Na ndawa ila syĩthaa na sumu kaingĩ ta atũmĩa ma sumu naĩ nĩmeũtũetee mowau ta kanza na mowau angĩ maingĩ. Na ũyĩthĩa ona kũndũ kwingĩ ii ndawa siũtũmĩwa. Kũndũ kwingĩ ii ndawa siũtũmĩwa. Kwĩna kũndũ kwingĩ kũla ii ndawa siũtũmĩwa, andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe mena mathĩna. Kwoou ithyĩ ta kĩkundi kya Makueni County Fruit Processors, Nĩtwosete atũa ona ya kũta ndawa ila ite na sumu katika nduka yitũ ĩla yĩ Wote. Vaa vetawa opposite Green Park, Maveke Building. Nĩvo ve ovisi witũ. Na nĩvo ve nduka yitũ ĩla tũtesaa ndawa nayo. Nĩtũvangie kwĩtha na collection centers. Tumye andũ mĩũndanĩ yitũ, nũndũ angĩ meũka makaoa mĩũnda makatũyĩa, angĩ makatũetee mowau, angĩ maumĩte kũndũ kũngĩ ku mĩũndanĩ. No kenda wĩse ĩthĩa yembe ya Makueni nĩyatw'ĩka nĩtonya kũteka nesa na mbesa mbingĩ. Kwoou nĩngũmũkũlya aĩmi enzangu, wĩ vala ũĩ na wĩthukĩĩsye kameme kaa ka ene, ũtavye mũndũ ũla ũngĩ kana ndawa ii ti sya sumu. Onetha nũũkũna, amba ũmanya wĩkũna ĩndĩĩ na wĩkũna va, na wĩkũna ĩvinda yĩva na yembe yĩ stage yĩva. Saa yakwa nasisya nĩ saa 3 na ndatĩka 16, bado twatialya andũ ana. Vaa twĩ na t-shirt ina, we mwĩthukĩĩsya mũnyanyawa na wĩ mũĩmi. Na nĩweew'a makũlyo ala twakũlya. Kwoou yu simũ syambĩĩe kũka o immediately, nĩ kenda twose simũ ina ũkũlw'e makũlyo maku, wakũlw'a makũlyo maku, ĩndĩ t-shirt yaku onethĩwa wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ambĩĩa kũka yu. Ala mwĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote yu, ambĩĩa kwĩsĩa t-shirt yaku oyu, ethĩwa nĩwatangaswa nĩwasinda. Nĩ kenda ũmanye nesa vyũ kana vaa ithyĩ kwa ene tũivũaa ngũĩ. Ĩndĩ simũ syũke, tũthi ĩndĩ vaya ve, ĩsi ofisa akandilikanie. Frida Mweni. Vala ve Frida Mweni ĩndĩ. Ende Femalo. Nĩnĩsĩ mũtuma vau mwĩmbeteele vau vyũ wa mũkata. Sante sana, nĩ ũtwa, we wĩtawa ata na wĩva mbe? Ĩ? Na we nĩwĩsĩ yu Monica vaa nĩwĩsĩte t-shirt wasinda? Aya, eka ngũkwatanie na ovisaa wĩtawa Frida. Frida. Monica. Wamũkie ata? Nasya nĩthũkũmanaa na kambuni wĩtawa ata? We, we, ona we tũti ũkũlya yĩngĩ we. Nĩwakwata. Ya. 07 namba yaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Na we yu ndwambĩĩe savalĩ yu wĩsĩe t-shirt vaa ene. Please, madam ũsu titokwĩw'a mũyo ta ketheka, ketheka, ketheka. Monica. Ah, wendee nesa. Nũthũkũmĩte ene nthĩ kana no ĩkĩu akwata ũta ice cream? Aya. Asante. Ũseo. Aya. Mbĩtĩkĩlĩthye itatiala na asindi elĩ. We, eka ngũtavye. Kumbe watu huwa wanatufuatilia. Natialya t-shirt ilĩ we. Woni wa Mũkamba. Nye. Amũka nesa we wĩtawa ata ĩndĩ? Wĩva Julius? Ai wĩva? Mombasa? Mombasa kwa mbwaje? Aka ngũnengeleelye ovisaa wĩva wĩtawa Frida ĩ. Aũkũlye ĩkũlyo nawe yu t-shirt wakwata nĩnengana ndekenĩ, kana nĩnenge kathi? Ĩkaete Mombasa kĩw'ũnĩ. Frida, ndũneene kũe kĩw'ũnĩ Mombasa. Bwana Julius. Ah, pole sana. Ai, ai, ai. Ai, Julius, simu ĩsu tena ya Mombasa amepotea. Nĩ yake simu ĩsu yake nĩyo ĩtekĩte mbesa nesa. Naku Julius wambĩka unĩke. Ai, woni wa Mũkamba, lo. Nye. Kaa kwa Kathoka. Wona wavĩtie ĩkũlyo ya Frida ũke na mũnzyũ, nĩũnengelelya Frida. Okay. Aya, etawa boss, etawa boss kwa Kathoka. Okay, bwana boss. Wamũka ata? Namũka nesa. Kũlingana na ũndũ naelesya, naasya ĩla nenda mawia nĩmatwae kwa lab nĩketha ngaĩthye ila natural enemies nĩmaumasya va. Ũsu akĩtokea. Woni wa Mũkamba. Alo? Nye. Namũka nesa. Ĩkũlyo yaku, wĩtawa ata mbee? Aya, kamwana, wĩkĩtĩse tiw'o? Aya, ngũnengelelya Frida kwa mĩtũkĩ. Frida, kamwana nũsu mĩtambonĩ. Okay, kamwana, ĩkũlyo yakwa nĩ nasya. Aya, woni wa Mũkamba. Inye. Kutoka Mombasa. Wa, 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 wa. Hata mbona ndio hiyo imekatika tena. Ai, ai, ai. Ai, shambiki ũsu wakwa wa Mombasa mwa. Ndiũmanya nĩ network ngalĩkonĩ yake. Hey, NFM, alo? Nye. Nyamũkĩte nesa. Aya, Mũtũlanĩ vaa Nzaũĩ, Kĩĩmanĩ. Nĩna ofisa wĩtawa Frida. Frida, twende kasi. Okay, nasya ĩla nenda mawia nĩketha nĩmatwae kwa lab nĩketha ngaĩthye ila syĩndũ twasyĩta parasite kana natural enemies, mawia nĩmaumasya va? Aya, na nũndũ nĩ, aya, Frida wĩna yĩngĩ kana nĩmũkũlye? Okay, ĩkũlyo yĩla yĩngĩ nĩkũlya kũlingana na mavundĩsyo ala mavundĩsw'a nĩ Officer Peterson. Twasya ĩla ndawa twamĩta biopesticide, tũmĩtũmĩaa va? Okay, nĩkũlya ĩla kwa biopesticide ĩla twewa tũsprayĩaa vaya nthĩ twĩthaa twĩ na nia myaũ kana nĩ stage yĩva ya yĩu yĩĩ twĩthaa tũyenda kũyĩmina? Nĩwakwata? Ndenakwata nũndũ vaya ungu wa mũthanga vaĩthaa matumbĩ, vethaa vena larvae kana kĩinyũ na ĩla ndonoto. Aya, ũkũlw'e yĩngĩ, ũkũlw'e yĩngĩ. Ninyie ngũkũlya. Yo yĩu yĩĩ yĩũme ĩ? Yĩu yĩĩ yĩũme tasya tũwaa na kyaũ? Nĩwakwata? Nĩwakwata. Namba yaku ya simũ? 0704 86. Wĩtawa ata Philip Ndung'ali Mũtũlanĩ? Ĩkĩai simũ mbesa, Philip Ndung'ali Mũtũlanĩ. Wavika vaa ene ĩsĩa t-shirt, nĩwasinda. Tatialya andũ elĩ, nũndũ yu twĩ wa kenda. Twatialya andũ elĩ kwa mĩtũkĩ. Woni wa Mũkamba, alo? Yes, alo? Wa mũkata? Wĩkomana na kĩsamba vaa, ninyie ngũkũlya ĩkũlyo yu yĩngĩ. Wĩtawa ata we? Miriam Wavinya. Twona katĩkatĩ ka fruit fly ĩno yĩthĩawa na family. Ĩ family yĩthwaa ũũ na ũ, na ũ, na ũ? Eh? Ũkwongelanga wasya naku. Na imagine nĩwatila simũ, tĩw'o? Na nĩtaekwete. Ndeikwete. Nĩkwete. Tumeambiwa kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Ai, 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 ai. Sasa umekata simu, sijui ni pesa. Haya, woni wa Mũkamba. Yeye. Ofisa ũũ twĩ nake vaa ũkũneena Kĩswaili wa kwĩka maũndũ ma research etawa ata? Etawa Peterson. Nĩwakwata etawa ũu? Haya, ofisa ũsu etawa Peterson. Wĩtawa ata ĩndĩ? Ĩ, Regina kwa Matũngũ. Namba yaku ya simũ? Ĩĩ. Ĩĩ. 83. 60. Wavika kũu enesĩa t-shirt. Tienda kwosa simũ ya mwiso, na simũ ĩsu ya mwiso twĩnenga yu researcher witũ wĩtawa Peterson, vaya kwa Ĩsipe. Nĩwe nũtũminũkĩlĩĩlya na ĩkũlyo ya mwiso, t-shirt ya 10. Woni wa Mũkamba. Hello. Oh, Miriam. Miriam. Aya, uko na Peterson. Wacha Peter akuulize swali, eh? Aya, Peter. Nimeelezea mbinu tano za IPM. Nataka unipe mbinu moja ingine na usiseme ile ya kufanya trapping. Hizo zingine nimesema tano, moja ya trapping imesemwa ya kuua dume. Sasa niambie ingine moja. Wĩkũlw'a katĩkatĩ ka maũndũ ala atano waelesya ĩ, ma kũaa yĩw'ĩ yĩĩ, nĩ ta meva? Wĩ na pointi yĩva ya kũaa maw'ĩ aa? Mbĩtĩkĩlĩthya twose simũ ĩngĩ, na nĩ pole, nĩkwĩthĩwa tũtiũkwatĩanĩa naku na ndeto sitũ nisembete o kwa mĩtũkĩ. Tatielya t-shirt ĩmwe ya 10, nĩvo ngwenda osa simũ, nĩenda osa simũ isu kwa mĩtũkĩ mũno vyũ. Woni wa Mũkamba? Nye. Esbon. Aya, na umetia bidii. Ai. Nitakupeania, nitakupeania. Sasa wacha uulizwe swali. Ndwambe ũkũlw'e ĩkũlyo. Aya, Bwana Peterson. Bwana Hesbon. Ah, si ndio hii, sasa kuna shida gani Mwambasa haki? Huyu mtu ametia bidii hata anafaa kuwa. Si umpatie tu. Sawa, sawa. Si umpatie tu. Atapata. Atapata tu. Apate. Haya. Ulijua ulichukua namba yake? Hata sikuchukua nambari yake, lakini najua tu atanitafuta. Mwĩthukĩĩsya kũvika vau, eka itwĩkĩle ngithĩlo nĩkwĩthĩwa ndatĩka sitũ nĩsyasembasembanga. Twĩthwa na o aneeni elĩ, o ndeto ya mũthya, pengine Madam Phyllis na Peterson. Kwa kifupi tu. Kwa kifupi, wakulima wetu, hizi mbinu zote tumefundisha ni hakuna kitu utaenda nje ya Makueni kutafuta. Hizi vitu zote ziko kwa sababu tuko na all the partners, Lila IPM, Farmtrac, Kenya Biologics, all wako na hizi mbinu zote. Hakuna kitu utatafuta, ziko, utazipata. Ni kupiga tu namba ya simu, utazipata. Asante. Ũsu etawa Peterson. Eka tũthi ngalĩkonĩ ya Madam Phyllis, o ndatĩka ĩmwe tu. Aĩmi maitũ nĩmũkũlya, ethĩwa vatonyeka tũtate ũlika mĩũndanĩ ĩsu na tũisũvĩa ĩembe nĩyo thaavu ya Ũkamba. Asante sana. Twĩ na CEO witũ ngalĩkonĩ ĩngĩ, Madam Faith, na itũnenga namba yake ya simũ. Asante. Soko wĩ vo ũndũ twaweta, namba ya simũ metha me ready, wĩtũkũnĩa nambanĩ ya 0701 275 991. Tũtũngĩlĩĩle. 0701 275 991. Pickers maitũ makooka mũũndanĩ kwaku na matũ onthe Makueni na Masakũ, vala monthe ve maembe, ĩtha wĩ free kũtũkũnĩa. Asante sana. Twĩ na Frida Mweni nake, no twĩw'e wasya wake o ya mũthya. Frida, eh? Okay, kĩla kyakwa ndonya ũmũthuthya ta aĩmi ma Makueni ma maembe, nĩmũtũmĩe mbinu ila syonthe mũvundĩw'a, nĩkwĩtha iyĩthaa syĩ na kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya nakwa kuma kwakwa nĩtawa Kĩsamba, ĩĩ nĩ mĩtambo ya kameme ka ene. Vau nĩvo tweekĩla ngithĩlo katĩkatĩ ka maũndũ ma vata mũno vyũ ala twasoma maũndũnĩ ma nĩma. Ethĩwa nĩwĩsĩ nĩweesindĩa t-shirt yaku, yu ti ũneena, ũkavaa mĩtambo, ũkavaa kwa ene. Nĩkwĩthĩwa masyĩtwa twĩ namo, wose t-shirt syaku vau, nĩ kenda ĩndĩ ũmanye naku paa. Ethĩwa nĩwakĩlwa nĩ kĩndũ kĩĩ, wakĩlwa nĩ kĩndũ kya vata mũno vyũ. Mwĩthukĩĩsya mũnanawa, ndatĩka ti ndatĩka, nĩsyokethetye.